Taamaammat sinissimavunga. Aqqalugiorpoq. Nå, makinniarsariniarpunga ullaakkorsiorlungalu. Suli qasugaluarpunga. Nipigaama. Siittoqattaassaanga. Kisianni ippassaq koncert pikkunarsuarsuarpoq tamaani Ilulissani. Unnugu immaqa pikkunarnerussaaq. Uffaqqammerpunga. Iluallak. Nujakka aamma oqaloqarlugit. Taava massakkut ullaakkorsiorniarsaraluga taavalu immaqa takornarniariga shopperialaarlunga. Immaqa shoppernavianngilanga aamma taama millionæriutiginngilanga kisianni marserujuulaarluta. Asili. Taamatut misilinniartigu. Qillannguaq itersimavoq. Orneriarlugu. Uumaanila una isikkiga takalaassavat, takoqqaalaassavarsi. Uuma. Aana Qillannguaq. Kakkaak. Tassa palaakkusan. Aana Qillannguaq. Godmorgen. Godmorgen. Illit qatitilaarputit. Suu. Yes, neriartissuugut. Ja. Silagikkamilu-palaarsuasi. Nuann. Assut. Qanoq taasarpaat? The camera don't do this view justice. Tuluttut. Kalaallisut qanoq natsissanerpara. Assiliivik takuinnarlugu. Qanoq pinerpoq. Inuttut tikittariaqarput Ilulissat takullugu. Ilulissat kusanartukuluuvoq. Suu. Tupinnaqaaq. Isikkivissua kusanagami isiginnaarujoortoqarsinnaavoq taamatut sivisuukulummik. Nunannguarpummi kusanaq. Nå, neriartorniarta. Susulerpit? Kylling, rød karry, ris. Sådan. Kaffe. Uloqsaarsuaq iserpoq. Friskikoq. Ingasak. Soorunami. Illiarutingajaqqaas. Tassa illinnarpasi. Arfineq-missaat. Sumiikkassi? Kanani ungasinngisatsinni. Oh my god, mamarpasissuarput. Nersualerpugut. Nuannaarluni. Ullaakkorsiutissarput ilaa. Morgenmad. Morgenmad. Takornarniarneq Ilulissat. Aana, kortuut takkuteriasaarpoq. Kikkunnut Nuummiorsoq. Hej. Ko. Susilerpit? Uanga sutorniarnerpunga. Soorlu. Qasukujunermik nakkaatiginnalerunarpunga kaagisinialannguatsiarpunga. Immaqa kaffi. Naa, kaffi aqagu. Kisianni kaagimik pisissagunarpunga. Tiilerlugu, honningilerlugu, aatsaat tassa. Energiinilaarniassuugut sukkutalimmi. Pinaveersaaraluarama kisianni nakkaattoortarpoq tassa. Rockstar life, man. Rockstar life, ajoraluartumik tassa. Sukkutaanni pisariaqarunarpunga ullumikkut. Nå. Naamik, illigisakka maaniinngillat. Ima allamiinnguatsiarput illigisakka. Manna soorlu ilisarnartoq. Mark Fusching Rosbach soorlu filmiliaa taakaniinnguatsiarpoq. Filmiliarisimagunarpaa taakani. Neriuppunga eqqorlugu. Marki immaqa nammineq vloggimini akiumaarpoq. Ilaa cool. Cool. Eqqorneripput. Inngaanerpoq. Filmiliorfiit Marki Fusching Rosbach. Hashtag Mark Furus Image. Hashtag film. Hashtag qanoq pilerpoq. Hallo. Hallo. Qimmeq. Ava. Ava. Naamik. Uunasiit. Taamatut kalaallit qimmiuteqanngiffinneersoq tupigusuppugut. Ilaa cool. Ilulissana. Qanormaa iperinarsuut. Alianaattutit. Taamaappoq. Sukkooraluarnerpugut. Aqqusinerput. Ai. Inoqanngilaq. Kiisami nassaarakka. Uku kaagiinngikkaluarput sconesit kisianni kaagit taakku peqannginnami illigisakka sconesiinngillat. Eqqarsaatigaara aamma bandsi atserniarlugu Rock Scones. Rock Scones. Aja. Yes, iluaallaqaaq isumaga. Kaagiisassuarnik pissarsiuvunga. Kaa, takussagaluarpasi. Naammagittaalliuinnaavilerpoq. Amorkingajaavippunga. Nå, pikkeria. Ila. Nolo. Tassa hyggerujuulerpugut. Hello, girls. Hi. Are you ready? So ready. Ja. Suna filmilerparput? Godzilla. Oh, shit. Henning. Godzilla. Henning utaqqeqqaalaassavarput. Nammineq pisuuvoq. Unior. Eqqoraanni. Ingerlataasersinnaavoq. Joo. Godzilla. Godzilla. Ikkileqaagut. Henning nuisivit? Godmorgen. Godmorgen. Friskikoq. Yes. Ja, stadigvæk. Nå, part two. Tomorrow, tomorrow, tonight. Tomorrow, tonight. Ila. Aamma. Filmileriarluta. Yes. Yes. Hyggeqatiginiakkagut sinilerput. Dude, I'm away. Suli filmerput. Shin Gojira. France's petition to interrupt the countdown. Ujartulerpugut. Tiinortarput. Napparsimasoq. Kisianni unnugummi piareertussaassooq. Ila cool. Suu. Henning. Pisaaseqanngilaq Henning. Mixerup mutiunermik wifi-ikkoorami kisianni tamaani wifi-eqarpallaarluni. Ja artorsarluni. Massakkut torrallakkipput HDMI skærmilerlugu. Aana. Mixeri. Uaniikkami mikseri taartuinnaavoq. Taava muusi maqussinnaavarput. Luksus. Kiisami. Nice. Luassooq. Luassaqaaq. Securityerput. Misileeraasugut. Let's do this shit. Ippassaaneeqaagut. Yeah! Yeah! The life of a doorman. Ippassaq sukataarnikuunermi aallartinniarsarilaasugut. Hvad er den så til at tage? Det er tredje sæt. Tredje sæt til mig at tage. Uumarumaarpugut. Qassinik sætteqaratta? Four. Sisa. Jaakali. Juu. Tamaat. Yes. Tamaat. Apiliu. Apiliu. Tassa. Showdown, bitches. Piling piaarami. Makalaqqut. Uisappa. Neriuppunga nipaa ajunngitsoq. Sermermiut alakkarparput. Vloggerusutigut nassannginnakku mobiilimi filmiliiginnarpunga. Eqquffaarallugu seqineq solnedgang kalaallisut qanoq taasarpaat. Seqineq nakkaarnera. Ippassaq koncerternitsinniit appisimaanngilaq. Filmiliunngilagut. Filmiliunngilagut ima assiliivik erligisakkatsigit taava imaattoq. Nakkutigineqanngitsoq qimanniannginnatsigit. Uggornaraluarpoq kisianni. Koncert ajunngitsumik ingerlapput, ilaa? Suu. Massakkut nullinaallugu suut eqqissisimaa? Film. Tøseaften. Tøseafteneratta. Unnuk naallugu. Taava sermermiut alakkalaarput. Ilau aqagutaarunaramik pingasooriorpugut uagut. Taava sermermiut. Sermermiumateqarpa? Alakkaleripput. Filmeqqammerertalu. Sermermiut. Marserniarluta qivittumik takorpaagut, taanna qivittoq. Qivittorsuasik. Aana. Qivittoq aajuna. Tassamersuasik. Qivittorsuasimik takoqaagut. Anorerivarput. Seqineq taarpippoq. Så. Maanna qimaleqaarput Ilulissat. Isikkivissuaq kusanarsuarpoq ingasak. Sådan. Piareerpit? Ja, ilaa. Soortuipallanniaruk anilerpugut. Seqinnarissuaq, kiissuaq, nuannersuaq, ingasassuaq aamma aana. Piareerpit? Piareerpit? Yo, man, qangami? Yeah, come on. Uumavit? Nuannersorujussuarmik aaqqissuussiamik nalerikkut. Torrassuaq, qujanarujussuaq. Neriuppugut tikeqqissinnaassalluta maani. Ingerlalerpugut, Naleraq qujanarujussuaq. Maaniissinnaagatta pikkunaqaaq, ingasaqaaq. Ingerlalerpugut. Ilulissat nuanneraluaanaq. Maani anerleqqilippoq nipaa. Ilulissat. Takeqqilivippugut arlaannik. Angerlaleqaagut. Immitsinnut qatsukkit. Immitsinnut qatsuteqqagaat sanileriikkusunngilagut. Timmisartoq takkaarpara. Bye, qujanaq. Tikipaagut. Yeah. Ajugaaq. Immaqa tusaasinnaanngilatsivat. Kiisami apuuppugut. Tikeqaagut.